Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom txooj yag haiv neeg Hmoob, thiab hawm txog ib tsoom nom tsoom tswv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj koom peb Hmoob Minnesota lub vaj tsiab 30 txais tos xyoo 2023. Tshwj xeeb no kuv thov muab lub sij hawm coj los ua tsaug thiab hawm txog peb txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov, nrog rau tag nrho tsoom thawj coj, tsoom niam tsoom txiv thiab tub rog uas lawv muab lub neej txoj sia los pov puag peb Hmoob txoj kev khiav kev tsov rog rau lub ntuj vam meej no. Tsis tas li no, kuv thov muab lub zoo hwj tsam coj los ua tsaug rau ib tsoom thawj tswj lwm tswj nrog rau cov tub ntxhais khiav dej num, vim muaj nej lub dag lub zog los khiav nruab hnub hmo ntuj, tshaib los tsis tau noj, nkees los tsis tau so, es peb Hmoob thiaj li muaj lub vaj tsiab 30 no los tuaj sib ntsib sib fim, tuaj qaum paj qaum nruas los zem xauv npo, li poj ua tseg yawm ua cia. Kuv thov ua tsaug rau ib tsoom pog txwj laug uas nej tseem nqes nej lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los tuaj xaiv tsa nej tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ntawm no kuv yog Liana Ntsuab, ntxhais nkauj Hmoob xeem Lauj, sam sim txwm 21 xyoos, sawv kev hauv lub nroog Little Canada, xeev Minnesota. Kuv yog ib leej ntxhais uas muaj tsob koob hmoov zoo, yug los ua kuv leej txiv Txoov xeem Lauj thiab kuv leej niam Paj Nyiag xeem Vaj tus ntxhais hlob. Twb tau xya lub xyoo no lawm uas kuv tau ntsib txoj kev mob nyuj twm lossis appendicitis. Tom qab no kuv thiaj li rau siab kawm los txog hnub no uas kuv tau txais kuv daim bachelor's degree rau fab nursing rau lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua Saint Catherine University, thiab kuv tau txais kuv daim certificate rau public health nursing. Lub sij hawm no kuv yog ib tug ntxhais nais maum rau Regions Hospital, uas kuv pab kho thiab soj ntsuam cov tib neeg tej tawv nqaij kub. Kuv lub zeem muag yog los pab ua lub suab rau neeg zej zos, kom txhua tus paub thiab kawm txog txoj kev kab mob thiab muaj mob. Peb ua neeg nyob, txhob tom txog hnub mob mob txoj sia twb yuav tu es mam li nrhiav kev pab. Kuv thiaj li siv kuv tsab peev xwm no los pab qhia txhua leej kom txhob muaj lwm tus taug txoj kev kuv taug. Dhau ntawm kuv lub zeem muag, kuv nyiam qee kuv lub sij hawm pab pub dawb raug neeg zej zos rau ntau qhov chaw, xws li lub koom haum hu ua Student Nurse Association, sawv cev ntawm Saint Catherine University, Shalom Home East nyob lub nroog Saint Paul, Minnesota Community Care, uas kuv pab tug neeg laus thiab txhaj tshuaj tiv thaiv tus kab mob COVID-19, nrog rau Hmoob Nurses Association, uas peb koom tes los pab Hmoob kawm txog kev mob kev nkeeg. Txuas ntxiv no mus, kuv thov muab lub laj txheej no coj los ua tsaug rau kuv 13 tus sponsors uas pab txhawb kuv txoj kev sib tw rau xyoo no. Vim lub caij nyoog tsis txaus los tuav nej npe, los thov nej zam lub txim pub thiab nawb mog. Nej txoj kev txhawb kuv zaum no, tus txiaj ntsig kuv yuav ris, tus txiaj ntsag kuv yuav nqa mus tsis tag tsis kawg. Xav niaj lwm hnub yog nej ho vam tsis txog kuv los tseg, yog nej ho vam txog kuv, txawm ib pob nyiaj kuv tsis muaj los muaj ntau yuav pab, muaj tsawg yuav txhawb, raws li kuv lub zog, laj lim tswv yim thiab lo lus txhawj siab. Kawg no kuv thov faj ib lo lus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Peb ua neeg nyob tsuas txawj laus xwb tsis txawj plhis. Thov kom peb txhob nov qab txog peb txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov cov lus nyiaj lus kub. Tsis txhob tawg ua koj pab kuv pawg, es muaj them nqa qab, sib txhawb mus rau lawm yav tom ntej, los nyob sib hlub ua lub neej vam meej lug rau luag teb chaws qhuav nawb os mog. Xyoo laus xaus xyoo tshiab ho yuav tawm li plaws rau ntu xiab ib. Thov kom peb haiv neeg Hmoob nyob huaj vam xwm huaj txaij, nyob ua luag txuj, zaum ua luag laus, raj hau dawb txhoov li paug. Vam meej ntws xwm xub ntab, nraug ntws cuag xub muv. Tom qab lub 5:30 no tag kom sawv daws mus vaj mus tsev los mus kaj mus zoo, mus nyob nruab nrees li zeb, nyob ruaj khov li tshua. Ib thaj neeb los tsis tau ua, ib pob tshuaj los tsis tau rhiav, kom nyob ntsej muag los ntxhi ntxhi nrog lub xyoo tshiab mus thawm niaj thawm xyoo. Ib txoj niaj lwm xyoo peb mam li rov sib ntsib os mog peb ib tsoom Hmoob. Kaj ntsoov xyoo tshiab 2023, ua tsaug. Please like, share, and subscribe to our channel for more upcoming videos. Thank you.